Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kujataani sikorsuit imaatigut angalaniarnermut suli ajoqutaajuarsinnarput. Target atorlugit Narsarsuarmut angallassinerit suli uninngapput. Qulimiguulik AS350-imik taaneqartartoq una tallimanik ilaasoqarsinnaasoq ulluni quliugallartuni Disko Line A/S-ip Air Greenlandimit attartugaa Kujataani ilaasunik angallassaqattaassalluni ullumi aallartippoq. Qulimiguulik AS350 tallimanik ilaasoqarsinnaasoq ilaaffigalugu ajunngivissoq Qaqortumut ilaasut ilaata naliliiffigaa. Ingerlalluaqaaq, pitsaaqqaaq. Narsarsuarmiilli Qaqortumukarnissaa nalorninertoqalersimagaluarpoq. Uanga iluatsinnaanngilaq tikitsiga. Uanga helikopteriaqissi tamaangaappaanga. Aaqqissimanngikkaloorpaalluini Narsarsuarmi pigama atit saqqummiunngilaq. Tassami pappiliat tamarmik ilaasut, pappiliat tamarmik ilaasut. Tassa oqallartunerinnani iluatsippunga. Kujataani sikorsuaqarnerata nalaani illoqarfinniit Narsarsuup tungaanut imaatigut angallassisoqarsinnaanngimmat qulimiguulik AS350 Bell 212 saniatigut Disko Linep Air Greenlandimut piffissami aalajangersimasumi attartorpaa. Ullaaq aallartippoq arfineq-pingasunut, tassa siullermik aprilip 28 tungaanut ingerlaarallassaaq. Kujataanili angalasartut sikorsuit suli ulluni amerlaneroqisuni imaatigut angalaniarnermut ajoqutaassasut isumaqarpoq. Immaqa juuni ilanngukkallassavaat. Sikorsuaqaanassappallumi Disko Line A/S-ip qulimiguulimmik attartornera sivitsorneqarsinnaassaaq. Taava takussavarput soorunalimi allamik aamma periarfissaqartoqassanersoq taamatut sivitsoqqinnissaanut. Sikorsuit Kujataani angallassiniarnikkut ajoqutaalersinnaanerat sillimmaffiginiarneqarsimagaluarpoq. Sillimmaffigiuaannarpagut taakkua, kisianni nalunartarami siorna ajornartorsiutaanngillat, ukioq manna takkuteriasaarput. Qulimiguulimmilli Disko Linep attartorsinnaanera imaaliallaannagassaasimanngilara. Sillimmaffiginiarsarisarparput sapinngisaq naapertorlugu, kisianni aamma helikopterilaat attartornerat akisoorujussuugami, taavalu una aappaa attartuarpoq massakkut tapiissuteqarani, taamaattumik akisullunilu mianerikannertarparput soorunalimi pisariaqavitsinnaagut attartorniarnissaa pineqersaartillugu. Tamatuma saniatigut Bell 212-imi pilotit marluusariaqarmata pilotissaaleqineq aamma aporfiusimavoq. Pilotissaaleqineq pillugu maannaanni unitsittoortaratsigu oqarlutalu tassa pilotitta timminissaa naammassipput, ullumikkut unittariaqarpugut, soorlu aqagullaakkut arfineq-pingasunut aallarniarneq arfineq-marlunngortinnagu unittariaqarput soorlu ila. Ullunilu qaninnerni sikorsuit Kujataani angallassiniarnikkut ajornartorsiortitsiunnaassasut Disko Linemiit neriuutigineqaraluaqaaq. Neriuppunga qanittumi taakku tammassat. Kujataani sikorsuaqarnerata nalaani ilaasussat qanorpiaq amerlatigisut kinguaattoornermik eqqugaasimanersut Disko Linemiit kisitsisaatigineqanngilaq. Nunatsinni innuttaasut 83 procentii toqqissisimasut nunatsinni politiit misissuisitsisimanerannit erserpoq. Illoqarfiilli annersaanni inuit toqqissisimannginnerulaarput. Naak maani innuttaasut nunatta sinnerani innuttaasunut naleqqiullugit toqqissisimannginnerulaaraluartut aqqusinermi naapitagut toqqissisimapput. Maani illit toqqissisimasarpit? Ja, toqqissisimasarpunga. Tassa toqqissisimanertittarpara illoqarfik aamma maani illoqarferujussuarni allanik sanilliulluta inukinnerugatta aamma ilisarisimanerugatta. Ulluinnarni pisutillunga toqqissisimasutut misigisarpunga. Ja, aappi toqqissisimavunga. Nunatsinni politiit siullermeerlutik innuttaasut toqqissisimanerat tatiginninnerallu pillugu misissuititsipput. Innuttaasut taama qaffasitsigisumik toqqissisimallutillu tatiginninnerat politiinut tupaallannanngilaq. Umiddelbart så siger det også, at vi har et trygt samfund. Det er også Inuiaqatigiit toqqissisimanerannik ersertitsivoq. Taamatut inissisimasoqarnera politiinit ilimasuutigisimavarput. Taamaattoqarsorinninnerput eqqortoq uppernarsillugu nuannerpoq. Innuttaasut 8,1 procentiisa toqqissisimanatik, kiisalu 14,1 procentit politiinut tatiginninngitsut misissuinermi aamma erserpoq. Taakkulu iliuuseqarfigineqarnissaat politiit erseqqissarpaat. Og det skal vi som politi, men også andre myndigheder være. Kalaallit Nunaanni toqqissisimanerulernissaq anguniarlugu sutigut qanorlu iliorluta politiit oqartussallu allat peqatigalugit iliuuseqarfigisariaqartut arajutsinereersaartariaqarpagut. At vi får en endnu højere tryghed i Grønland. Misissuititsineq siulliusup iluarisimaarneqartup tullissaasa qanoq ineriartornermik takussutissiinissaat politiinit qilanaarineqalereerpoq. Det vigtige for mig er, at vi kan sammenligne os. Siunissaq eqqarsaatigalugu piffissap ingerlanerani sanilliussassaqarsinnaalernissaq uannut pingaarneruvoq. Naalagaaffiup politiivi, Nunatta Politiivi, Nunatta Naatsorsueqqissaartarfia kiisalu Danmarkimi Naatsorsueqqissaartarfik suleqatigiillutik misissuisitsipput. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaanni siulersuisut tamarmik nunaqavissuunissaanik Partii Naleqqap qineqqusaaruteqarnera partiit allat aalassaatigaat. Tamannalu partiit allat tamarmik massakkut piffissaasorinngilaat. Suliffeqarfiit Namminersorlutik Oqartussaniit pigineqartut soorlu Royal Greenland, Tele-Post allallu siulersuisuisa tamarmik nunatsinneersuunissaanik Partii Naleraq qineqqusaaruteqarpoq. Tamanna piffissaanngitsoq Nunatta Qitornai isumaqarput. Tamakkiisumik siulersuisut nunatsinneersuunissaannik isuma qitiutinngilarput. Suliffeqarfiit siulersorneqarneranni nunani allani ilisimasat suli atorfissaqartinneqartut Nunatta Qitornai isumaqarput. 100 procentimik siulersuisut nunatsinneersuunissaannik piumasaqaat paasilluaraluarlugu kisianni piviusorsiortutut isiginngilarput niuernikkut pissutsit eqqarsaatigalugit taanna piviusunngorsinnaanavianngimmat. Siunnersuut Atassummiit tunngaviatigut isumaqatigineqaraluarpoq. Tunngaviatigut ajorunngilarput. Suliffeqarfiilli Namminersorlutik Oqartussat pigisaasa ingerlanneqarnerat siulersorneqarnerallu nunaqavissuniit ingerlanneqartariaqarnerannik qineqqusaaruteqartarneq Atassutip siulittaasuata nutaarsiassaasorinngilara. Seestup iluani namminerluinnaq sulisorisat eqqarsaatigalugit qallunaarpassuit paarlakaattut. Ukiut tamakkua tamaasa imaluunniit qinersisoqalernerat tamaasa qineqqusaarutaannaasinnaanngillat. Allannguiniarunik pimoorussisariaqarpoq piffissaatillugu. Suliffeqarfissuilli siulersuisuinik toqqaasarnerit nalilersorluarneqarnerulissasut Atassut isumaqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata pigisatsinnut taaneqartartoq taassuma akisussaaffik ataaniippoq. Taavalu atorfillit ataatsimeersuarnissamik inassuteqartarput. Taakkulu naalakkersuisooqataasut sinnerlugit ataatsimeersuarnermi malinneqaannartartut amerlavallaaqaat. Oqallisigeqqaartarnissaat nalilersueqqaartarnissaruna pikkoriffigineqarnerulertariaqaraluartoq. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiini siulersuisut massakkut 60 procentii nunaqavissuunneqarneqarput. Amerlanerusinnaasulli Nunatta Qitornai isumaqarput. Amerlanerit nunatsinneersunik inuttalersuinissamik malitseqartinneqartalernissaa taanna peqataaffigilluarsinnaavarput. Suliffeqarfiit Namminersorlutik Oqartussat pigisaasa siulersuisuisa pingajorarterutaat nunaqavissuusariaqartut Nunatta Qitornai isumaqarput. Tassa procentinngorlugu 67 procent missaani nunatsinneersunik inuttaqartitsisarnissamik piumasaqarneq isumaqarpunga ingasattajaarnerunngitsoq. Inuit Ataqatigiit, Demokraatit suleqatigiissitsisullu Partii Naleqqap siunnersuutaanut akerliullutik aamma avammut nalunaaruteqareerput. Tamannalu piffissanngorsimanngitsoq Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen oqarpoq. Partii Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen toqqaannartumik apersorneqartinnani ilanngutassiami apersorneqarumanani ataasinngormat nalunaarutigaa. Inatsisartunut marlunngorpat qinersissaagut, nunatsinnilu qinersisartut ilagaat angerlarsimaffeqanngitsut. Nunatsinnilu angerlarsimaffeqanngitsut 2017-imi 900 tungaanut nalunaarsorneqarsimasut kisitsisit kingulliit novembarimeersut takutippaat. Kisitsisit kingulliit novembari 2017-imeersut takutippaat nunatsinni innuttaasut 56.000-it missaanniittunit nuna tamakkerlugu angerlarsimaffeqanngitsut 878 nalunaarsorneqarsimasut. Qaasuitsup Kommuniani innuttaasut angerlarsimaffeqanngitsut katillugit 121 nalunaarsorneqarsimapput, Qeqqata Kommuniani 78 nalunaarsorneqarsimallutik. Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaqarnerpaasumi, tassa 22.000-it missaanik innuttaqartumi, 469 angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimapput, kiisalu Kommune Kujallermi inuit 173 angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimallutik. Nuummilu angerlarsimaffeqanngitsut amerliartornerat angerlarsimaffeqanngitsunik sullissisumit oqaatigineqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsullu ikilisinnissaannut politikerit qanoq pilersaaruteqarnersut angerlarsimaffeqanngitsut ilaannit qineqqusaartoqarnerani paaserusunneqaraluarpoq. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut amerliartornerat malugisimallugu illoqarfimmi angerlarsimaffeqanngitsut suliffissaaleqisullu ornittagaanni Kofoeds Skolemi aqutsisup oqaatigaa. I forhold til Nuuk, så ser jeg, at der Nuuk eqqarsaatigalugu angerlarsimaffeqanngitsut amerliartuinnartut takusinnaavara. Inuusuttullu angerlarsimaffeqanngitsut aamma naammattoortarpaat. Også den nye gruppe, det er de unge, som kommer ind. Aamma nutaat isertartut inuusussiartuinnarput, ajoraluartumik amerliartuinnarput. Angerlarsimaffeqanngitsuullunilu imaannaanngitsumik inuuniarnikkut artornartartoq Kofoeds Skolemi errorsisarfimmi suliartortartoq oqarpoq. Artornartorujuuvoq angerlarsimaffeqanngitsuulluni taamatut inissisimalluni oqaloqatigissaaqarpiaranilu imannak saaffiginnikkaluarluniluunniit taakkua annertoorsuutigivarput. Angerlarsimaffeqarnissarlu Judith Tobiassenip kissaatigaa. Ja, uannut aamma tuuppoq. Soorlu ukiaq ataasinngorpat angerlarsimaffeqanngitsuullunga. Marsimi, marsinngernaalersoq angerlarsimaffeqanngitsunngorama. Kisianni taanna amigaataavoq. Taamaattumik Inatsisartunut qineqqusaarnermi angerlarsimaffeqanngitsuniit suna maqaasineqarpa? Tassa qanorpiaq angerlarsimaffeqanngitsut pilersaaruteqarfigineqarnersoq ersarinnerusumik. Taamatut amerliartuinnassanngippat angerlarsimaffeqanngitsut. Qinigaangunik annertunerusumik uatsinnut sullillunga ila. Taava aamma toqqissisimanarnerussanngimmat ila iluamik sullinneqarluni. Naalakkersuisoqarfinni allaffissorneq annertuallaartoq Inuit Ataqatigiit isumaqarput, tamannalu qinigaassagunik aaqqiiviginiarpaat. Allaffissortoqarpallaartorlu Siumumiit Partii Naleqqamillu aamma isumaqarput aaqqissugassaaneralu oqaatigalugu. Tamarmillu allaffissorneq qanoq annikillisinneqarsinnaanersoq siunnersuuteqarput. Allaffissorneq. Pisariuallaarpoq. Annikillisartariaqarpoq annertuumik. Erloqisitsivoq. Pisortani allaffissornerup aaqqissuuteqqittariaqarnera isumaqatigiissutigaat. Allaffissornerli una qanoq iliornikkut aaqqiivigineqarsinnaasoq. Tamanna qineqqusaartut assigiinngitsunik pilersaaruteqarfigaat. Sullissinermi ajoraluartumik ullumi takusarparput sullissineq ilivitsuunngitsoortarpoq, ataqatigiissaarinerit pinngitsooraangamik. Tassanngaanniillu uunga killittariaqarpugut ilivitsumik sullisseriaaseqarluta inuk ilivitsoq aallaavigalugu sullissineq ilivitsoq pilersillugu. Naalakkersuisoqarfinni uggornartumik naalagaaffeeqqat oqarluaannaraanni qulit massakkut ingerlappagut, tamarmik immikkut ingerlaniarsarisut, uffa annertoorujussuarmik suleqatigiissutigisinnaasaraluagut, aammalu naalakkersuisoqarfinni suliassat ataatsimoortinneqarnerusinnaagaluartut, taassuma kingunerivaat tassa allaffissornerussua annertuallaarami, tassa aamma suleriuseq eqaatsisarneqartuuppat sukkanerusumik aamma naalakkersuisut aalajangiisinnaanngortillugit taava allaffissorneq aamma annikillerujussuarneqarsinnaavoq. Siumumiilli naalakkersuisoqarfiit qanoq suleqatigiinnersut oqaaseqarfiginngikkaluarlugu marloqiusamik allaffissorneq ajornartorsiutitut tikkuarpaat. Namminersulivinnissaq naalagaaffinnunngornissaq eqqartorneqarpoq, ornitartut nalunngilarput nunamilu maani ingerlatsineq soorunami innuttaasunut sullissinerimmat oqaatsit pingaarnerpaat inissisimasut tassaasissaapput kalaallit oqaasii. Partiit uku pingasut Inatsisartunut qinersinermi isertitaqassagunik allaffissornermi unammillernartutut taakkartukkatik aaqqiiviginissaat piviusunngortissinnaanerarpaat. Piviusorsiorput aamma soorunami sullissinerup pitsaanerulersinneqarnerata saniatigut suleriaatsimut aamma iluaqutaassagami. Uanga misilittakkakka malillugit piviusorsiorput tassa oorinik isaasalerlugu suli atuivugut. Soorunami piviusorsiorput maani nunatsinni uagut innuttaasugut tassaavugut sullissinermi qitiusumi inissisimasussat aammalu namminersorneq pillugu inatsit tassani allaqqaqqissaartoq inuppassuarnut erloqisitsivoq tassani allaqqammat oqaatsigut pisortatigoortumik oqaasiusut taamaakkaluartorlu pissutsit piviusut allanik takutitsiuarlutik. Nunatsinni inissiisarfinni sulisut akissarsiaqarnerulertariaqartut inuit ataqatigiit sinnerlugit Folketingimut ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Taamaattumik danskit inatsisinnut atuutsitsinermut ministeriat Søren Pape Poulsen ataatsimeeqatiseraa. Aaja Chemnitz Larsen tusagassiuutinut nalunaaruteqarnermini ilaatigut ima oqarpoq. Inissiisarfinni sulisut peqatigiiffiat oqaloqatigaara sulinerminnilu akissarsiarisaallu tupaallaatigeqaakka. Naalagaaffiup sulisuni taama naammaginanngitsigisumik atugassaqartitsinera Folketingimi ilaasortatut kanngusuutigaara. Aaja Chemnitz Larsen ilaatigut taama oqarpoq. Københavnimi parnaarussivimmi paarsisut tunngaviusumik akissarsiai 5000 koruuningaannik nunatsinni overbetjentimit amerlanerupput. Nunatsinni suliffissarsiortut ikileriaateqarput. Suliffissarsiortutut nalunaarsukkat 2018-imi marsimi 2816-iupput. Ukiullu siuliani qaammat marsimut sanilliullugu suliffissarsiortutut nalunaarsorneqarsimasut 569-inik ikileriaateqartut Naatsorsueqqissaartarfik nalunaaruteqarpoq. Illoqarfinni ataasiakkaani suliffissarsiortut qimerlooraanni pingaartumik Paamiuni Nuummi Qasigiannguani Qaanaamilu ikileriangaatsiartut takuneqarsinnaavoq. Sisimiuni Ilulissani Upernavimmilu suliffissaaleqisut aamma ikiliartorput. Illoqarfiillu sinnerini suliffissaaleqisut amerlassusaat nikerarnikinnerusut Naatsorsueqqissaartarfimmi kisitsisit nutaat aamma takutippaat. Inatsisartunut qinersisoqaleraangat qineqqusaartut kisimik ulappunneq ajorput. Partiit sakkutuuinik taaneqartartut, tassa qineqqusaarnermi ikiortaasartut, ulluni makkunani aamma ulapputeqaat. Qaqortumi partiit anginerit illoqarfiup qeqqani akileriillutik ukioq manna allaffeqartut tapersersortaat aamma ulapputileruttorput. Inatsisartunut ullut arfinillit qaangiuppata qinersisoqartussanngornera Qaqortumi aamma malunnarserivissimavoq. Illoqarfiup qeqqani Inuit Ataqatigiit politeeqarfikkumi qinersinissamut allaffeqarfeqarput. Akeralaannguanilu Siumut Kommune Kujallermi kultureqarnermut sunngiffilerinermullu ingerlatsiviusimasumi silamut ilisimaaripput qinersisoqarnissaanut aamma piareersarput. Qinersisartut innuttaasut maani nuannarisorujussuuaat taamatut aaqqissuunerput. Qaqortumi politeeqarfiusimasoq qinersisoqarnissaanut aamma atorluarneqarpoq. Illoqarfiup qeqqaniineq pittarujussuuvoq. Inuit sukkulluunniit iseriaannaasarput. Qinersisoqarnissaanut partiit sakkutuuinik taasinnaasagut ullormut suliassaaleqisarsimanngillat. Sullaaralaamik unnukkut unnuinerani maaniittarpugut aamma inoqartuaannavittarami inuppassuit ornittaramikku aamma illoqarfiup qeqqaniikkami kalaaliminerfillu eqqaaniilluni alutorisarpaat ornissallugu kaffisoriartorfiilaarlugu, tiitoriartorfiilaarlugu. Qinersisartullumi aamma kaffimik tiimillu mamarisaqarluartuunerat maluginiarneqarpoq. Tassa kaffilleriartarpugut, kaffeqaannaajuttarpoq. Taava kikkulluunniit iserusut aamma tikilluaqquneqartarput. Qineqqusaartut asserpassui qinersinissaq aqaguppat illoqarfimmi takussaalluartussat aamma piareersimapput. Aajuna Maria Lyberth. Vivianne aamma aajuna. Taava inuusuttunnguaq kammalaaterput aajuna Ulrikka Holm. Assit. Inuit Ataqatigiit Qaqortumi allaffeqarfiani aamma plakatit qineqqusaarutit imaaginnavipput. Plakatinik ikkussuujuarnerat taava aamma ullormi aqagumut qinersivissanngoraangat aamma illoqarfimmi plakatinik ikkussuisarpugut. Inatsisartunullu qinersinissamut suli ullut arfinillit piareersarfiusussaammata Pitsi Høegh. Partiit allaffeqarfigigallagaanni kajumissutsiminnik suleqataasut suli suliassaqassaqaat. Aamma tunissutissaqartaratta ima aggertunut, soorlu Saqqarmiuaqqani allanillu. Tassa oqilisaasaqatigiillu amerlavugut ikiuuttartut taamatut. Qaqortumi Siumup Inuit Ataqatigiillu immikkoortortaqarfii kisimik ulloq manna tikillugu qinersinissamut atatillugu allaffeqarfeqarput. Atassummi qineqqusaartut illumik piareersarfissaminnik pissarsisimanatik Atassut sinnerlugu qineqqusaartut ilaat Bent Gerhard Ottosenip pingasunngormat oqaatigaa. Amerikap nunavittaani assammik arsarlutik VM-imut angunniunnissami, tassa Panameqarnissami, kikkut imminnut unammissanersut sapaatip akunnerata naanerani, tassa aprilip 14-ianni makitsissutigineqarpoq. Nunat 12 Amerikap nunavittaani assammik arsarlutik VM-imut angunniutissapput, nunarpullu pulje B-mut inissinneqarpoq. Tassani Brasilia, Uruguay, Colombia, Canadalu puljeqatigissallugit. Pulje A-miittut tassaapput Chile, Argentina, Cuba, Puerto Rico, Guatemala, Perulu. Kalaallit Nunaannilu assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartuisa pulje B-mut inissinnera pitsaasuusoq nunatsinniit assammik arsarluni nunanut allanut unammisartut pingaaruteqarluartut ilaata nalilerpaa. Brasiliakkut, Uruguayikkut, Canadakkut tamakku holdit pissanganartut aamma naapinnissaat. Kisianni qularinngilara, Brasiliatut paallatsitsinerujorujorujussuussoq ajugaaffigisinnaassagipput. Kisianni pulje isigitillugu eqqoriamisaarsinnaavara Uruguayilu Kalaallit Nunaallu taanna nummer to-nngorniunnissaq, puljemi sorsussutigissagaat. Amerikallu nunavittaani assammik arsarlutik VM-imut Nuummi juunimi angunniuttoqassaaq. Aaqqissuussinissarlu piareersarluarfigineqartoq aningaasaliissutit suli naammatsinngitsut Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut kattuffianniit nalunaarutigineqarpoq. Inussivik piareersarfiuleruttorpoq. Amerikap nunavittaani assammik arsarluni VM-imut angunniunnissamut qaammatit marluujunnaarput, pilersaarusiornerlu ingerlalluataarpoq. Pilersaarutit malillugit aningaasartuutissat katillugit 15 million koruunit angunniunnermi atorneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Aningaasalli suli amigaatigineqarput. Tassa maannakkut kingullermik ataatsimiinnerup takutippaa suli million missaani amigaatigipput, immaqa oqarluaraanni 2 millionit. Tassa isertitassavut million missaaniittut aamma suli nalunaarami. Tassa killiffipput maannakkut. Nunat 12 VM-imut angunniunnissamut angupput. Tamarmillu nunatsinni unammiarsinnaanissaat suli qulakkeerneqanngilaq. Siusinnerusumik nalunaarutigineqarsimasoq, nunat pingasut takkunniarnatik nalunaareernikuummata maannakkullu angullutik. Taava massakkut misissorparput ilumut tikinniarnersut qulakkeerniarlugu. Natissat ukua Inussivimmut ikkussorneqarnissaat piareersaatinut ilaavoq. Natissarlu ikkussuunneqarsimaleriarpat nunatsinni inersimasut assammik arsarlutik pissartanngorniutilerpata misilerarneqassaaq. Makkulu sinneri logistikkimut tunngasut inissaqartitsinerit nerisaqartitsinerillu aamma taanna immikkut ingerlavoq. Naatsorsuutigaarpullu tassa suleqatigut peqatigalugit tamanna naammassineqassasoq. Amerikap nunavittaani assammik arsarluni VM-imut juunip ulluisa 15-ianniit 25-ata tungaanut angunniuttoqassaaq. Naggasiutissatsinnut saassaagut. Una angut, tassa Lars Emil Johansen, ukiuni 47-ni politikkimik suliaqareerluni Inatsisartoqarfimmi ataasinngormat naggammik sulisoq suleqatinilu inuulluaqqugai najorparput. Aasaq Inatsisartoqarfimmi sulisut. Taava ullumikkut uanga politikerinera naavara. Lars Emil Johansen ukiut 47 matuma siornarpiaq, tassa aprilip 16-ianni 1971-imi qinigaaqqaarfini ulloq eqqorlugu politikkeriunini ullumi naavaa. Tassami soorunami eqqumiippoq. Aamma eqqaakununnarpoq. Kisianni ajunngilaq. Politikkimik suliaqalernermini peqatigisimasani Ikinngunni, tassa Jonathan Motzfeldt aamma Moses Olsen, eqqarsaatimini najorpai. Taamaattumik persuarsiulaarlunga, nannut pingajoqqat ukua ullumikkut atorpakka. Tassa pingajoqqaanut taaneqartaratta Mosili Junnullu uangalu. 1971-imi landsrådimi ilaasortaasut pingajoqqat ilaata Moses Olsenip namminersornerulernissaq pillugu oqaatigisimasaa pingajoqqat kinguleruttuata ima eqqaavaa. Kuuk supisoq aallartippoq. Tassa politikerit nutaamik aaqqissuussiniarluta qinigaasuat aallartippugut. Aamma ilanngullugu oqaatiga Kuuk supisoq unitsinneqarsinnaanngilaq. Taanna assorsuaq qamani anersaaralugu ukiut taakkua sulisimavugut. Nunatta nutaamik aaqqissuunnissaanut, nunatta namminiileriartornissaanut. Soorlu Kuuk supisoq taanna ikaarniarlugu tulleqqiorpugut. Tulleqqiorneq siulleq tassaatippaa namminersornerulluni oqartussaaneq. Alloriarnerullu aappaa namminersorneq 2009-mi angullugu. Taava namminersulivinneq allorneq tulliuppoq. Taannalu maannakkut politikerit, siunissami politikerit, taakkununnga naammasseriaannanngorlugu killittugut tunuarama aamma naammagissimaarpara. Ukiut 47 politikkimik suliaqareerluni suna maqaasinerpaasaneraa aperigatsinni ima akivoq. Ja, soorlu maqaasivallaarnavianngikkiga. Soorunami isummersorneq ila. Soorunami oqalliseqataaneq, ilusilersueqataaneq, aalajangeeqataaneq. Taakkua ilaannikkut amigaatigisassavakka qularnanngitsumik. Kisianni suna tamarmi killissaqarmat. Tassa tamaanga killippunga. Tassa aana. Ja. Inatsisartunut matuersaatiga. Ja. Ajunngikkisi, qujanartumik maani suleqatigiinnitsinnut. Naggataamik sianilaarallarlu. Lars Emil Johansenip politikerisut soraarninngornini uniffiginagu atuakkialiani inaarsarlugu aallartinniarpaa, misilittakkanilu atorluarniarlugit suliaqartarniarluni aamma pilersaarluni. Tamakkuupput sapaatip akunnera, una takutissinnaasagut.